Stefano, Stefano. Stefano. Bisogna 106. Tesoro, starò qua. Detto che tu mi dici il numero, mi hai trasferito. Questa è la signora, via, non so andare. Guarda, alle 2, buonasera, buonasera. Io sto là, non so chi è, non so chi è, non so chi c'è, non so chi cosa.